Dis au fait, tes vacances alors? T'en es où? J'ai trouvé un endroit génial. Un vrai coup de cœur, un spot, oh là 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 là, incroyable, loin des sentiers battus. Alors tu me connais, j'ai pas réfléchi, j'ai cliqué direct. Ah non mais extraordinaire. Bon alors, je peux pas te donner tous les détails parce qu'on n'a pas encore tout prévu. Mais bon, de toute façon, on va tout caler sur place. Je le sens bien, c'est cool. Puis les enfants on n'a jamais fait un truc pareil. Ils vont s'en souvenir toute leur vie. Ah non, mais ça va être top. On va se régaler. Bon, je te raconterai. Et puis, de toute façon, tu pourras me suivre sur mes réseaux.